Ahí me está hablando el Chele. ¡Oh! ¿A ratito, Chele? Ah, espérame. Qué bonito. Todo pero Chele. ¿Y qué andas haciendo ahí, vos? ¿Qué es lo que es? ¡Y! 3 pescados, 4 pescados tenés. 4 pescados. 4, 4, 5, 3, we got 4 fish, 4 fish. We need to back up. Cinco. No, no, no. Este es un nido de mielita. Ocho. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Olvin halló el nidito de los pajaritos, de los pescaditos. ¿Para dónde? ¿A dónde estamos? Y así lo volamos. ¿Ya va? No, me quiero yo otra vez. Como pueden observar, amigos, como nuestro amigo a mí nos dijo, hoy era el día de la matanza. Yo me la había, pero no me acordaba.
Coronamos. Como pueden observar, amigos, nuestro amigo David no se anda con cosas. Aquí tiene sus pescadibris. En la Usibris. Y gracias al amigo José que nos regaló 4 pescados. Ya se está poniendo el cullito, señor. Señor Coyote. Los patibiris. No siento que le avanzo mucho. Es que la estaba matando. Y ahí va otra vez, paloyito de miel. El choncho. Tenemos exactamente las 6:33 en el día martes 21 de febrero. Y como que ya no me está escuchando, es que él quiere llegar solo a traer, Ahí anda algo, señor, no sé qué es. O yo paso al más grande. No. Muchacho, man. Creo que quiere tomar agua. Ok, señor, ya me quiero ir. Sí, llegando aquí, si hubiéramos venido a pescar aquí lo hacemos. Sí, va. Aquí está más hondo. Ah, está más hondo. Señor, siento que se mueven las ramitas. Mira. No, allí se movió algo. Sí. En caso que pase que hondísimo. Señor, ya me quiero ir. Siento pases de animal grande. Ya no me gustó, vámonos. ¿Será que los vamos? ¿Dónde vi? Así ya no me gusta. Es que la verdad que ahí casi nadie llega, ojo, sí.
Ajá. Gracias por sintonizar, amigos, y no olviden dejar su like. Será hasta la próxima. Saludos a nuestros 104 suscriptores. Desafortunadamente se acabó la luz.